Haste hapani thani mungsapono sepsap maya gas cylinder mungsapono bakjagya bukhuk merili rangkhal obahanyo bolongo bol thumna hanai thangtani bufang sakani klaye sak derakha bisima bakya tabuk thongrok klaijak bukhuk merili rangkhal obahanyo koktomo saimangka jompujora ardiborok baikhe khopjak tui mairang kami rangkhal amchai obahanyo bukhuk tabuk lukorongni thani yak pholokhoka khokcha khongnoi takhukte bukhuk chong chuba baikeba ani sak sori hamnai tabuk rang puisa kwrwini bagwi thongrok klai tongjajaka kabui chainengui totra thangya thuimuk tui thangya ngui tongjajabakya nukhungni bororok bebak no obahanyo lukorokno kha kowar khlaiye bo yak pholokhoka jotoni thani tamo kok saka khanainai di didi report bkha tv Merlin Rangkhol umur ke boyas rong Umur 40 besar korupsi kah Kroksa korupsi parang atau parang mo? Tumai Rangkhol di Medan Ini sambung tang sini bukan sakani kalai accident ang manita. ini bisi besar kah Dia bosor ongka. dari besar ke dokter olah tu telang kah Telangka hanya merman sob mer manisin merman ada kata telangka ta bos jaga wo mani binaro mo opera rai sa kusungsa rajarop naita ini bol mana nih ini Bol nih bo nanen thangmayo bagan belai ko lesuro ke androsro kotonu noi bono lo banang thnoi bono bejarok tanslai manita to beta kotiromu dang katam dang ka aran kalagi ko kata Aku tinggal mahin kita. kan orang dokter aku jenajak mani le rangdi rogle bawa barang le kabangman thangka besar Besar sangat orang. soi lak saka go thangkan tabu ketau nih bagi yang surang kidi woi tabu koncola hamnya tan bagi hamnya le hamna omo sirat pidan tan kan klai man ja ko telang di ni choi hamnai nei saung pakai baro ko agot telawa ara 2 mas da busuk botin mas da busuk arana Dia ramai baru jarak aja. Kalainya juga maman. akhirnya betul nih rang ro yang kong beri komo tipung bekarang ro bebang baik kata Baik kita na. hmm Mung kamu? bini deh Merlin Hah? Merlin Merlin Rangkhol. Merlin Nó chụp bát đi kisa chăng đặc tôn này dạng mani rô răng rô rồi ông số khá tabo nó có hai nó có lại tông kha ano baca boy rồi có đi chụp boy baca để mày nhau anh đi cerai baca con ông khốt để thay rồi đã có đi ano tao khổ bọc khổ rồi